Langkah-langkah peudeh organisasi. Phon ilée mandum-mandum buet mulai dari niet lé. Niet beujroh. Kareuna peugah lé nyoe ureuëng Aceh peugah, hai haba agama. Meunyoe jroh niet keu kasat, laôt darat Tuhan peulara. Niat geutanyoe nyoe membangun kekompakan, kebersamaan untuk sebuah kekuatan yang bermanfaat keu umat. Bék na niet tapeukong droe untuk ilée goe. Peumeunang droe untuk peutalo goe. Jadi peulom antar organisasi nyang kana. Nyan bék na niet nyan. Ikhlas, tetapi boleh berbeda, tapi saling mendukung dan memperkuat. Ikhlas lillahi ta'ala. Nyang tapeurayeuk kon droe teuh, kon pribadi, kon keulompok, nyang tapeurayeuk kebaikan-kebaikan nyang neupeurintah lé Allah. Nyan niet nyan lé até. Meunafalah. Nyang keudua, pertama, beuna konsep dan orientasi, jelas tujuan. Nyang idéh kata-kata mak nyoe, nyoe ho putra deh, nyan beutateupeue. Ho tujuan. Beuna target. Nyan lé beudeuh bak droe teuh. Nyang keudua, atra nyang na lam ulée tanyoe nyan, nyang reuncana tanyoe, harus tersampaikan keu nyang laén. Maka komunikasi dan silaturahmi hal yang paling perlu dulu meunyoe untuk kondisi tanyoe. Meunyoe hana komunikasi, meunoe hana phon keupeue lah, ada hana ganjil cit. Hanjeuet meunan. Hai na ureuëng tanyong, "Boh keupeue lé udah adum ka organisasi, habéh keureutah mantong." Beutôi ada hana ganjil cit. Kiban tajaweueb, nyoe mendesak harus na. Pakon mendesak harus jelaskan. Nah, nyan nyang peureulée. Dan bék sampai tajak peubuet ata hana peunteng. Meunyoe nyan ata hana peunteng, keubah jih mantong. Meunyoe ka tapeubuet, pastikan nyan peunteng. Maka lagée teuh inoe tugaih teuh peugét training kader dakwah, maksud training keu aneuk muda, keu meurunoe pidato. Itu penting setelah kita kaji. Pertama, contoh nyoe, ha, mungkin tajaweueb, tajelaskan panyang that. Tanyoe nyoe lam desa mandum na aneuk muda teuh, na generasi. Tapi hana mandum tanyoe mampu memberi solusi keu aneuk muda nyan. Teuh na masalah. Nyang na, teuh na masalah aneuk muda, solusi jih bola voli. Tu, beres, selesai mandum masalah ngon ata. Jih na masa depan. Na masa depan udeb di donya, na masa depan akhirat, na tantangan yang akan dihadapi. Meunyoe aneuk muda nyoe hana tadidik dengan baik, maka jih talu lam persaingan. Singoh nanggroe nyoe jih iduek lam nanggroe droe, tapi jeuet keu lamiet gob. Cit nyang siai inoe bak ureuëng, na mandum ureuëng Aceh, padum persen tanoh Aceh milék ureuëng Aceh? Hana trok 2% mungken. Nyang laén ata gob tu. Teuma nanggroe nyang nunggu, nanggroe kamoe, lampôh sagai lampôh gob. Atra jih ata gob, atra jih ata gob, atra jih. Nanggroe teupeu ata kamoe, ata kamoe nanggroe. Pakon mereka tidak dipersiapkan. Maka mau jih, geutanyoe ureuëng syiek nyoe adalah generasi yang memberi solusi bagi generasi aneuk tanyoe. Karena kesuksesan saboh generasi sangat tergantung oleh kebijakan generasi sebelum jih. Kiban aneuk tanyoe keue, peue kebijakan nyang talakukan ateueh aneuk tanyoe uroe nyoe lé geutanyoe ureuëng tuha? Meunyoe tabiarkan jih bangai, hana tapeurunoe, jih akan dihadapi macam tantangan, nyan aneuk geutanyoe jeuet keu generasi nyang digilas lé aneuk gob. Meunyoe jih ureuëng Islam, jeuet keu ureuëng Islam nyang dizalimi lé nyang laén. Meunan cit, sidroe ureuëng chik hana paih geucok keubijakan keu aneuëk geuh, nyan talo ngon aneuëk gob deungoe. Ipeungeut lé aneuëk gob, ilanyah lé aneuëk gob deungoe, hana weueh teuh. Pakon? Jih hana soe didik, jih hana soe peurunoe. Sehingga teungiek-ngiek udeb, talo lam kawan jih. Meunan lah keubijakan orang tua. Lôn dari Banteng Lajang lôn jak-jak lam gampông dakwah mulod nyan. Meurumpok ngon ureuëng, lé ureuëng meungeuluh keu ureuëng chik. Sidroe nyang keu ureuëng chik, hana taseumayang, hana geuyue pih, hana tabeuet, tan peureumeun pih, nyang na geutanyong bak geutanyoe, kaméng. Weueh keu ureuëng chik. Teududoe, teuka rayeuk, até meurasa diri, sadar diri. Maka nyoe nyang peureulée teuh. Ha, tanyoe teusapat, dan sapat bagaimana generasi-generasi aneuk muda tanyoe jangan kalah bersaing ke depan. Apa yang harus diajarkan? Nyoe nyang geupeuingat lé Saidina Ali, "Allimu auladakum li zamanihim la li zamanikum, fa innahum khuliqu li zamanihim la li zamanikum." Ajari anakmu untuk zamannya, karena mereka diciptakan untuk zamannya, bukan untuk zamanmu. Nyoe uroe nyoe era milenial, dia akan dihadapi tantangan. Reuloh hi ngon nyan, ngon teknologi nyan. Hana siap, tenggelam, hancur. Ha, maka nyoe keuh nyang peureulée peugét huda teukeudi. Memang lôn teupeu hék. Pasti na alasan. Cit lôn teupeu hék. Kan meunyoe hana hék, hana meutuyue pih. Sabab hék keu tuyue. Ha, meunyoe buet mangat jeuet peubuet igoe. Meurasa jeuet. Nyoe hai tem gob tabuet tanyoe. Nyang han ék buet gob, nyan tabuet tanyoe. Tapi meunyoe kompak, nyang han ék gob, ék tabuet tanyoe. Ha, lôn nyang kana nyoe alhamdulillah dah. Nyan jih aktif. Ha, tapi dudoe beuleubeh aktif lom. Karena memang tanyoe han serius, karena udeb lam bansa hana serius ju. Hai awak tanyoe watée hana tuho tajok keu jak Malaysia. U Malaysia hana piôh-piôh teukeureuja. Beudôh éh gohlom suboh. Woe karab suboh, lé nyang gohlom suboh beudôh lom keureuja. Dudoe barô teuingat, tawoe gampông nyoe teukeureuja kaya teutit. Trok u gampông, woe ju gampông. Jumeuet ileupon, iwoe akai deh. Na siat ka lagée akai ureuëng inoe lom. Pakon teupeungaruh ngon lingkungan tanyoe. Makanya bansa han maju, peue-peue tabubuet sulet maju, wajar. Ci eu nanggroe nyang ka maju. Ipeugah klub bola, klub bola meunang. Nyoe nanggroe hana maju, peue-peue nyang tapeugah han beureh. Pakon terbawa mental, yo, perilaku tanyoe hana disiplin, hana serius, hana aktif. Ha, meurasa hék that, jra that. Ha, karena pakon udeb teuh saban-saban teuh meunan mandum, maka harus beda je baru. Kapan kita lebih sukses? Apabila kita lebih beda dengan yang lain. Lebih aktif, lebih jeumet, lebih serius. Gob teungeut tanyoe jaga, gob lalée tanyoe hana lalée. Igob teudahe-dahe tanyoe dah seumiki. Ya baru, nyoe kan igob teudahe-dahe tanyoe deungiek-ngiek. Ya. Ha, bantu ida. Ya, beuna jih maju dia, beuna. Ya, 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 beuna. Kah, yang kedua apa? Fatwa. Hukum, hukum dari fatwa, hukum. Ya, pui tanyoe tukang fatwa. Pui cara sampaikan. Cara penyampaian hukum syariah. Langkah apa yang harus diperhatikan? Pertama meunoe. Nyan ikot mantong lagée gaya etika amar ma'ruf nahi mungkar. Mulai dengan taklim, yang kedua tau'iz, yang keulhée baru takhsyin. Jadi, taklim, ajarkan, sebarkan ilmu. Nyan beugeuncar. Jadi arus jih beukuat. Kelola beugét. Karena Nabi jameun, generasi awal Islam jameun, kesuksesan pun dimulai oleh kesuksesan tabligh. Watée neupeugah lin-Nabi, "Ballighu anni walau ayah," sampaikan dariku walau satu ayat, nyan mandum beurangkat, beurangkat sampaikan. Hana deungoe mantong. Irok hase bak ureueng jih mantong. Ureueng jih hase bak ureueng jih mantong. Hana meunan ureueng nyan. Baru peugah Nabi pun peugah buyu. Nyan dia kan. Laén cara respon, nyang ka beutôi, tapi ada hana droe, hana peue-peue na ureueng laén. Nyang keu meunan, merasakan keudroe gata peugah nyan, keu ureueng laén, ureueng laén pih nyan cit. Nyang inoe hana jalan. Ha, nyang keudua jih lewat tekanan. Tekanan nyoe nyan pih harus ureueng na power, na keukuatan. Bèk watèe tadeuek goe, itrom geutanyoe. Ha, hansép keukuatan, hansép power, nyan beuna power. Ha, power nyan macam-macam. Power lewat wibawa pribadi, power lewat na kewenangan untuk tersampaikan. Ha, maka keujeuet lôn peugah saboh buku, lôn tuléh salah satu inti keberhasilan Rasulullah, yaitu Rasulullah mampu memperkuat orang yang baik dan memperbaiki orang yang kuat. Jadi, ureueng nyang na power nyoe, gobnyan menjadi kekuatan untuk tegakkan kebaikan. Ureueng nyang na kebaikan nyoe, jok kekuasaan bak ureueng nyan, sehingga menjadi kuat kebaikan. Ha. Nyan keuh ngon nyan sukses.